валтнэстэ весе чарькодеви, ледстяса вана мезенть. Ну, мон сонзэ содылия, зярдо карминь роботамо эрзянь эйкакшонь ды од ломань туртов журналсо. Минь вейке кудосо важодинек, мон сеедьстэ вастнилия. Ну, сась шка, мон сыргень эйкакшонь чачтомо. Туинь республикастонть лия регионов, Ивана кизэнь чи. Мон Атявтонь ававтонь кедьсэ инжекс ульнинь, и чить лисинь пирев пандянь кочкамо, ававтонтень лездамо. Зепсэнь телефон, минек ней телефонтомо пиревгак а лиснетяно. Зепсэнь телефон, кочкан пандянть, мезде бути арсян, и смс-ка. Таргия телефононть варштыя. Маторкина Танянь пельде смс-кась. Таня, а минек Арапов кулось. Монень а ёвтави, кодамо, ну, кодамо ёжо саимим. Ну, паряк, истямо, кодамо минь марятано, зярдо печтятано кодамояк ёмавкс. И минек эрзянь литературасонть ды рузоньсесэнтькак меремс Александр Васильевич Араповонь туемась те покш ёмавкс. Сон ульнесь а сыре, сонензэ ещё эрямоль и эрямоль, сон ламо сёрмадоволь ещё, пек сюпалгавтовлизе минек литературанть, но сон тусь. Сон тусь, но мартонзо эзь куло поэзиязо, и сон а кулы. И мон арсян, поэзиязо карми эрямо семс, зярс кармить гайгеме сонзэ стихтне. И бути мертядо, мон ловнан вейке стих, сонзэ стих. Ай, гайгест стихензэ течи, гайгест стихензэ свал. Ракак лангсон, покордак, чатьмонян, мезеяк а мерян, оймесь чеки, тонть уцяскась, мазычись, а монень, ансяк ялатеке, ялатеке, ялатеке кеман мон салава, тон а ютат монь эрямонть вакска, тонтеметь пертьпельксэсь ули чаво. Кеверькшнеме карман мон киякска, Кинь вечкевлить, се а моли ёном, Кинь вечкевлить, сень оймесь а летьке, Тонть уцяскась, мазычись а монень, Ансяк ялатеке, ялатеке.